Padai ó Neill nó as ultan ghaich nach séidean maith do go néigean. Bhí Padai ó Neill cineal bómanta. Hí lachan in sin ar scarabé. Ní raibh léamh na scríoige ná níor chais an láiríomh ar a scáil. Héilte go dtí an mallart an fóstaíochta gach seachtain le fáil amach an ró obair a bíon a bheith fórsteanach do bhacha saoil. Ach bhí an scéal a gcónaí mar a gcéanna. Bhí a bhagan nó a bhóran den léon riochtanach le posta cheanal ar bíair. Maidin de luin amháin chuir sé síos ag an Wallerton mar beghraach leis, agus bhí intas agus ahas nar dúirt cléireach leis, ó a bheicí Neill tá posta go an seo agus sílam go bhórthaid siad. Ní bhah le deanú agad ach éire thuirt a léiras na bhar tí muid a hallan na carach, agus é a chuineal glán ordúil. An masan tú go méthe a ninneamh sin na dheanú. Ó bhéon cintear sa Padai gur mí a mai agad. Má go leor ar san cléireach tóir an nóta seo ag seomara 30 ar an chéad orlár a hallan na carach agus heag le taiseachta go ar nniu. Trísliamtaid tá tú anéis sé dofigach do chud bhhardas Bheal Feirste. Hannig Padai amach as hallan na carach. Thuair sé trasna na sráide agus ghlach sé silibh ar léithras. Bhí sintach sásta leis héan. Bhí údras a ghéanais a figach bharda se bhíon, far táhachtach. Chonne sé an léithras an neagar waith. Bhí na thorlair agus na bálaí a sultú. Chrug sé túlaí suas agus chuir sé galúnach amach ar na homair lig. Bhí an léithras mar bheith pálas an agus bhí seisna na rí. Hen si dó ag an Wallerton go deocha cígar a thart tróna de híine leis an áite scrúdú agus le na fáide thart dó. Bhí an teacht an thart agus bhí brád ar Padai as an léithras. Agus bhí sé cinnte go bheith an cígar a sásta nar a thugadte. Fa dhéadú hí ar hall hanig an íine agus bhí Padai a fanat go faoideach leis an chiigire. A drathe 3 o'clock tróna a hanig se. Far mór arda bhí an, hat a cruí agus colaí chu gharm. Darg sé hart ach an áit agus bhí cuma grú sé sásta. Mollam thu a bheicí Neill sa sesin, tá achanút go galant ágad. Tá mé fear háasta le a chud idre. Ní le rud be go bhhain le deanúgam, cai méid a chud leor a scrúdú an bhfuil siad farvéir agad. Má chud leor is a Padai. Cé héad na leorthaí bhfuil tú caintearthú, ní léam sa leorthaí. Ní leorthaí an teirte na tá mé a bhuiamh san cíigire, ach na leorthaí an gcóineann tú contas ar an méid rólaid a fap ar léithris agus an méid tabletí galanaí ar buna úsa deastú le linn na seachtaine agus mar sunda ar san cíigire. Bhí Padai bocht mar tháinig dia ní ruas ag a gafa leorthaí agus sa deireadh bégan dó adhfuil nach rú léamh na scríomhaige. Darg an cíigire go droch bhasú léir agus ar sesin. Well a bheicí Neill mas mar sinna tá scéal tá agláram nach diglad fannacht sa fós seo, seoit de fáid a ggóna seachtaí seo. Joid tú a chardaí ag seomar 30 a hallan na carach, agus hín sé pont agus dé scialan hiag Padai. Ní rósigh Padai bách go dé dhéanaid sé a charabé, agus an sin hanig smuoinú na chean. Ína a bhí an agus bhí an maragú foscailte. Thuair sé síos na waragú. Thuair sé síos an na waragaí agus cheanna sé mála mór glasraí. Thug sé na bhla iad agus rinn sé trocail bheg a seanmhach sa ámaid agus gároch ó hánaí char. Chuir sé na glasraí as teach sa trocail agus thuair sé ó haach go teach an Neill. Níor bhada go dtí go raibh na glasraí le díaltaige. Thuair sé na waragaí a rís agus cheanna sé tuileú glasraí agus díal sé iad. Ní chopla seachtain bhí rachart mhór in na glasraí, bhí na cósanna a leige ceannacht agus bhí Padai a grothú a lán airigid. Cheanna sé asal agus trocail mhór, agus ní támail ní raibh sin mór go leor dá a churid agus cheanna sé loraí. Agus ag deireadh na mísa bhí áit de chud héanaige sa waragú agus bhí daoine a gopur dá. Ag an chopla míhéile bhí fógra mór ag a tíimmuid de waragú níomh seorsa. Padai ó Neill agus a chud díaltarí tarthaí agus glasraí. Ní na bliana sin chuir Padai brandsaí ar bon in nidre, a lumneach, a ngáileamh, a gárcaí agus a mala clia, agus thuair sé a chónaí a deach mhór a rath muoinis. Taobh na chóirlear condaí agus na heachta dála agus bhí más mór ag gach daine
hí sin na chairleach chuman í vin sin de Paul agus na rúnaí na pioneers. Far sever a bhí an anis, far macant an masúil. Láháin agus éar na carlach an mala clia, hí sé tí golasteach an ástan na greisim a gur a lón nar fuair sé amach go nearna sé dearmad ar a chu dearigid. Agus mar sin de ciúil sé suas ag an bhaint as ráid graftan mar ro chuntas, agus dúirt lei sé chléireach. Is mis sé Padai go Neill as rach muoinis, ba waithlam dé bonta haintteach. Cinnte bheith í Neill an chléireach taine waith go mart. Hín sé de luch ag Padai agus ar sesin cordaine mar sin le a hall. Hannig cáta ar fádaí. Díir sé dearag san né agus ar sesin ní heaglam scríú. Tá tú mágó go níos leis an chléireach, mar sin Neill sa Padai, ní nó mar scolaríú. Stella sin a chráidhil leis an chléireach, an far sevre néan agus gan scríomhaige. Smuitian is caite méthe níos do mé leo go scríomhagad. Tá sa Padai féin a gceannas na caclaine a gceanna bhún an gála Bheal Feirste.